Amasapen in kanam mipite jouse kangailutna kahin phong masan, u le nao, loi le gol khat le ni in, khoken iti hung kibulhu a, iti nahung jamdoh u hinam ti ho, WhatsApp hihen, Facebook hijongle neihin dong jiuvin. Ken jong message a chun kana seijin hijongle, ani in kah chu kahin donbut jou jipon. Hijongle tuni nikho hi, hiche YouTube channel mangcha hi kahin sei ding ahin, apatna pat a achaina chan ngai ding kahin tem uve. Kakho hi Imphal, Manipur capital a kona kilometer 15, 16 ti vel bou a gamla ahin. Kakho noi chet uva lamlen khat aumin. Hiche lamlen a pat a noi lamse chu Imphal West in ahom ahitan. Chung lamse hi Kangpokpi District in ahom ahin. Phai cheng chan a cheng kahi jeh chun, Meitei hon jong kalhang sung chu atup lheh jeng uvin. May tarik 3 ni jan a kon chun, kalhang sung uva New Keithelmanbi ahin, chule Sejal ahin. Hitichun May tarik 3 ni jan chu ahin hal pan tauvin. Keiho kho chu chuni jan chun pasal sese haosa in a kakikhom uvin. Chuni nikho a kon chun sun a jan umlouvin duty kahin po pan tauvin. June tarik 9 nikho a kakhosung a hung kibulu dan ho, keima side a kona, keima thilto dan ho kahin sei ding ahin. Loi le gol, duty pohkhompi adang dang, ahiloule duty post mun chom chom a ho a kona, athilto dan ho chu kahin minphah pohlou ding ahitan. Keima side mama a kona ho bou kahin sei ding ahin. Apatna pat a achaina chan ngai ding kahin tem uve. May tarik 8 nikho ahung hitan. Hitichun duty kahung kilhah kit tauvin, jan ahung hitan. Jan a hin kei le kapute khat hi duty poh phat chu ahung kit tan. Keini poh phat hi jan pung 11 ho tivel hung hi ding ahin, jan pung 11 a kona pung 1 ho tivel chan kahin poh hi ding ahin. A detail ho chu kana koi ahin, hijongle ka phone aman phat in detail ho chu achen chai a chun um thei tapon, hijongle kahet kham kham a kahin sei ding ahin. Hitia chu keini phat chu duty kahin po pan lhon tan ahile, pung 1 chan ho, jingkah pung 1 chan ho chu duty kahin po lhon in. Duty kahin po chai chai lhon chun, phat sot tahpi duty hung kipoh hita jeh chun thasol jong um tan, kalal lhon in, keini phat kichai tah jeh chun, kabana po ding teni toh kakikhel to tauvin. Amani duty ahin po tan, pung 3, pung 4 chan ho ahin po lhon ding ahitan tin. Hitia duty ahin po jing lhon lai in, pung 4 minute 20, 30 vel ti ho hin thal ahung ging pan tan. Keihon duty kapoh nau hi, lhanglam, Meitei lamkai chu kangat soh kei u hin duty pohna chu. Kangat soh kei u ahi jong, ahinla Meitei ho hin khonah langa kona ahin vel uva, khonah langa kona ahin kap ta, kanung lang uva kona hung pansa hita jeh u chun duty poh ji um tapon. Thal pung 4 minute 30 vel a thal ahung ging tan. Thal ahung gin phat na hin duty po teni chun a imu ho akichol ho, thachol a kichol ho jong kahung khang tauvin. Kakhah u chun pan ji jong um thei pon, kanung lang uva thal ging chu koi kap ham, ahiloule koi hung a ipi ti ham ti akihet, achen chai kihet thei lou phat chun, duty po teni chun ipi hijongle khosunga kapohnau, duty kapohna kom uva chu houin um ahi. Houin a lamkai ho ipi hile gadong lhon ning kate ti chun alhai lhon tan. Thu le la itobang ham ti aga khol lhoh lhon jing lai hin, ahung nung lhai lhon in. Eiho kap ahipoi, Meitei ho hung tauve ti chu akicheh phat chun hinna thei ding gelna in kahung jam tauvin. Duty kapohna vang chun thal ni seh seh, mi 10 hon kaboipi u hin. Mi ni nia duty kakilhah u hin. Hitia thal ni a panna thei hilou phat chun, chujongle ka duty kisem nau, kho khat lampanga kanung lang uva hung kon tah jeh uva chu bol ding, i ding, pan ji jong um thei tapon. Hitichun houin lam, kho lamkai ho umna lang chu kahin del tauvin ahi. Ahin kahin del jing lai uvin, houin pah kona chu in khat umin. Hiche in a chun mi ni ana pansa kamu tan. Amanin keiho lah chu guju bangin thalchang ning jeng jung ahin kap tan. Kachung kanoi uva chun thalchang gin ho chu kijon. Hitobanga gal toh kha kihi lou vang chun, thal gin ho, thalchang len ho chu kihe thei in. Ichung inoi a thal gin ho chu, aleng jap jap jing ho chu kihe thei. Hitia ding jang thei lou leuva ka lhai u chun, lal um mama jeng in. Ka loi ho chu ka masanga lhai in, kei chu alai lah a lhai in, ka nunga chu mi phei ahung lhai in. Hitia ka lhai jing lai chun, ka loi ho phei khat chu houin guest house lang, chule kitchen lang apang lang a lhai uvin. Chule mi phei khat chu, mi ni ham khat chu, veng lam, nui lam a houin nui lang kaisa lang a lhai uvin. Kei jong chun, houin ka phah kon lang u chun, tangki nunga ka lhai got le hin, langkhat a in noiya mi ni ana pan chu ka galmu kit in. Amanin ka lang uva, keiho lang ahin doi a thal ahin kap ho chu ka galmu phat chun, nui langa lhai ding chu ahi thei tapon, hijeh chun chunga kana lhai in. Ka loi ho nung chu ka del in. Ka nunga chu mi phei ahung lhai uvin, ti chu ka lhai tauvin. Houin kitchen panga golei lah chun ka lhai lut tauvin. Golei ka lhai jing uva chu ahin gal kap kap jing uvin. Ahin Pathen lungset in khatcha kitongkha ka um deh hih uvin. Golei a chomkhat ka ga op ma chun ka loi ho, ka tohkhompi ho, ka duty pohkhompi ho, ka chung uva chang chom lha jah jah jing uvin. Hilai a hung jam nauva, ka hung jam nauva chun akisukha, thal a kisukha ka um pouvin, hijongle ka hung chop le nauva chun akhut kisukhe loi jong ka um uvin. Hijongle Pathen lungset chun Pathen eihoidam uvin. Hitia chun laiya chu ka panset jing uva chun, agal chu ground ahin, alim ho jong kahin show ahin, alim ho chu veleu chun nahet thei diu ahin. Hiche ground le houin kikah lah kom neo khat umin, kom neo a chun kalhai soh tauvin. Kapansatna mun uva thal hung gin gin jing phat chun, keiho lah a chu kikap ahi kahet phat chun kajam peh tauvin. Kajam uvin mi phabep khat chu alhai pei uvin, hilai alhai pei lah chun kapa neo jong jaovin, chule pate ho dang dang phabep khat chu jaovin, alhai pei uvin. Ground lailung aphah uva chun ground agal langa chun Meitei ho ana ding uvin, ahin gal kap kit ho chu agal mu kit tauvin. Hichea mu phat chun ahung jam kit uvin. Amaho nunga lhai mi phabep khat chu keiho kahiuvin. Amaho nung lhai kagal mu phat na chun, amaho nung del ding chu mala, nung jam ding la mala ti chun, kom sunga chu kanung lhai lut uvin, kom sunga chun chomkhat kapansa tauvin. Pate ho kapa neo jaona chun amaho sese chun ahung nung lhai uva chun keiho kom chu hin jon talouvin, ground ning langa chun avel uvin, ground ning langa kona chun gamlang chu adel kit uvin, ground sah chu thing boh lah ahin, gammang lah ahin, chula chu alhai lut tauvin. Amaho lhai lut na chun anung ban chu kahe tapon. Hichea chun keiho mi li, amin cheh kisei hijongle mi li hi kaum uvin. Kakiselna mun uva chun aheng ding jong kakitahsan tapouvin. Thu le la ho tabanga khosung kibulu tai ti ahet phat chun insung mite ho, kaji kacha ahin, kanu kapa ahin, chule ka insung mite ho chun phone ahin bol bol jing tauvin. Ka phone jong silent in kakoi uvin. Call cha jong kila theilou, kihou jong kihou mat theilou in kaum tauvin. Hitia phat chomkhat kaum u chun, akigenthei dan chu athi ding bou a kigel ahitan. Kihing intin, isopi ho toh kikimuto intin, kikipah intin, kinuikhom intin ti jong kigel pon. Tia kaum jing lai u chun, Meitei ho, keiho kiselna asah lam jep chu golei lah achin kah lah chun lamlen um ahin. Lamlen tah chun houin le ground kisumet ahin. Hiche lamlen a chun Meitei ho kijot ho chu kagal mu uvin. Naicha cha vang chu ahitan. Meitei ho kihou gin ho chu kijan, akikou tu gin ho kijan, athusei ho jong chu kija soh kei in. Keiho kiselna jong chu kom len jong ahipon, kom neocha ahin, chule akom lah dung chu inkhon ahin, inkhon hijeh chun kisutheng sel in, in mun dinga kisem ahin. Hiche muna kakiselna u chu, kei hin kalunggel a, lai hin kium le hin kisuhcha pontin. Iti jongle mun dang danga kibol thabang uva, Mihon in hin hal uvin tin, thil lo lo hin kichom uvin tin, chule khosunga hung lut uvin tin, in ning in kah thil kisel ho, kong le bel hon, pon hin ijakai, thil lo lo jouse ahin kichom khom diu. Chuteng le chu ihung mu thotho diu. Ihing lai chang uva imat diu, chule ihing lai chang uva itha diu ahi ti hi. Keima kichatna, katijatna ahi. Hiti kagel jeh chun, ka umkhompi ho koma chun kasei. Ei hi e, lai mun hi dalhau tin. Veng sah langa kapaneo ho jong lhai tou ve. Amaho kom dalhau te tin kasei in ahile, ka umkhompi ho chun alung ahang uvin. Um thim thim in. Lai mun a i um diu, i thi jong le i thi diu hin. Chat le louvin um in, thi pen um in, ti chun i phoh uvin. Kei jong chun ima sei ding ka hepon. Hitia chomkhat jou chun ka paneo, ground sah langa lhai, ka paneo khat chun hin phone. Kei jong, "Hello," chang ka ti pon. Call chu ka lan, ka call chu, phone chu silent a um hin. Call chu ka lan, ka ga ngai in hile, ground sah langa ka um tai e. Ground sah langa Ground sah langa ka um tai hin ti chu ka jan. Hitia ground sah langa ka um hin ti chu. Kei jong, mihem hina chun, ka ot chan. O, ground sah langa kium le kisoh chan tin. Kihing in tin ahilou le. Jamna thei dang jong lampi tam inte ti chu kana gel e. Kana WhatsApp message ka thot in. Oi lai pi na nam ham paneo. Kei jong ka hung de tin kana sei in. Message ka thot jou chun chomkhat chu athip tan. Hitia kihomna chu pung 4 makhai pung 5 ti ho vel in hung hi tan tin. Ka umna mun chu kom neocha hi chun. I dei bang tah jong chun kisel thei pon. Khat le khat chu ka kipathop jeng uvin, ka kisel uvin. Achat lo thei sana chu ka um pouvin. Chagin ding jong na thu ahilou le ipi ham. Tia bo neocha cha chu kisuging le, hung mu uvin tin kiboi khante ti chu ka gel jeh u chun chat lo thei louvin ka um uvin. Hitia ka um jing lai u chun. Chubang iti jat lai chun ka kiselna kom lai tah uicha akang khat hi ahung in. Ka kom uva chun bo chung, bo kiti le aboh lai khat um in. Cha aboh lai a chun ading in keiho umna chu ave ve jing in. Daldoh ji la umlou, sedoh ji la umlou. Ka tijatna ka u chun ka tijat cheh jing in. Ajeh chu ground chung lam chu naicha hin ground le ka kiselnau chu feet 20 ho vel a gamla bep bep hin. Ground a chun Meitei ho um in hin. Chule houin langa chu um hin. Hitia uicha ka kom uva hung din chu keiho ding chun hinna huhsan um tapon. Ahinla, iti lama chun uicha chu, iti kah la chu uicha chun lhai mang ham ka hepon. Thipchet chun ana lhai mang tan. Ka nung gel gel le uicha chu lhagao theng hinga hung jong ti kana gel jin. Hijongle ka kisel u sung u chun gentheina tamtah akitoh. Thousi vaibong ahin, thoukang hon. I khut, i keng, i chalpang, i mai lah dung chan adim jing uvin. Ahinla, abeh ji jong umlou, atha ji jong umlou, tah chu ka tho jing uvin, chomkhat ka kisel uvin. Ka chagin ngei ngei le, ka chagin huhsan uva, ka kom uva chu Meitei ho kihou jing uva, kigal jap jing hi uva chun, pao theilou lou in ka um jiuvin. Hijongle phat ahung che chen. Ken jong ka lungmon theilou jeh chu jam. Iti le lai mun ka dalha dem tia ka gel gel jing in. Ka paneo pa hi khatvei hi phone ka bol in. Ka phone jong chu ka bol in. Ka bol a hin phone la tapon. Amaho hi, ka keu hon jou langa hi. Auto khonah lam, khosah lang peh a chu auto ho hin gari dang dang ho angah u hin. Lai mun a chu gari, auto chu kila, ama gari a chu. Khosung mi khat ni toh chan ni che tou diu hitan. Keiho jong chun, ka phone ka bol a chun ala tapon. La lou phat chun, kei, ka u ka text in, ka upa hi, Vengnoi langa chu duty pu lah jao. Vengnoi langa kona chu Sangaithel Park kiti khat aumin. Sangaithel Park nga chun sepai aumin, sepai ho kom lah chu lhailut ahin. Amaho lah chun message kathot. Hoilai pen a na um tam hia o kati le. Ama jong, park nga ka um tai, nang hoilai na um nam boi in tin. Ken jong, ground le houin kikah kom sunga chun ka um den tauve, ka potdoh thei tapouve. Hoilang pen ka jot diu tam tin ka ga dong in ahile. Ama jong, um thim thim uvin e, na umnau a chu um thim thim uvin. Houin a jong Meitei ho um hite le kilom e. Ground langa jong Meitei ho um e ti ho ahin sei phat chun, kei jong jam ding lung ka gel vang chun upai ka nei tapon. Tichun ka umkhompi ho toh thipcha jeh ka um tauvin. Pung 5, pung 6 ho ti vel hung hitan tin, sot tahpi ka um sung uva chun ka u in message ahin thot kit in. Na umnau a Pathen um uvin e, keiho jong sepai ho kom ka del vang uvin, sepai ho jong ngansi thei ahipoi. Sepai ho jong kicha uvin, ilut jong ilutsah nom pouve, akom uva jong umsah nom pouve, ahin tiu chu. Itijatna chu kibe jingin. Ahin phat chomkhat jou chun ka u in message ahin thot in. Hiche masang chun kei jong message ka thot kit in. Hoilai pen a iti ka jam diu tam, hoilai a ka um diu ham ti ho chu ka doh le, ama jong chun ilunggel seina ding imacha umlou phat chu ka u chu ka chuti text text jingin, ka khut langkhat na chun message ka type jin, ka khut langkhat chu ka kidel pha tou jeh chun ka chat thei pon, khut langkhat na chu type ka bol bol jing. Ga kisei be le, ka kisel sung uva chun, itijat hasan a chu kisel a thipchan a kium in. Imacha ilunga jong um thei tapon, athi ding tabou a chu kigel in. Hiche kigel lai a chun, ka umkhompi ho khat a phone ahung ging in. Silent a na koi hei chu hiding in. Hitichun phone hung ging chun, vangphat umpi chun Meitei ho chun ana japon. Ahin, katijat nau chu akibe jing jing in. Hitia katijat nau chu kanung gel gel le, tu dinmun a thah, tu dingin jong kagel thei pon. Hiche kah lah chun, ka u ka text kit in. Ipi kati diu tam, hoilang pen kajot diu tam toh kasei a chun aman jong, um thim thim e ahin ti a chun, ken jong ka um tauvin, thipchan in ka um tauvin. Jam ding lung jong kagel vang chun, ipi le ithi ding jong le kithi tante ti chun kakigel lha tan. Chomkhat jou a hin ka u hin, khosunga sepai ho hung lut tauve, ti chu ahin sei in, pung 6 ho vel hung hi ding tan. Sepai ho le kho lamkai ho um tauve, ahin ti chu message ahin thot in, ken jong ka reply in. Nang hoilai na um ham kati le, park a ka um nalai uve, isol doh hih lai uve ahin tin. Hitia chun, kho lamkai hon chomkhat jou chun, veng sung veng kah lah, kom sung kah a kisel ho chu kholhang ahin sam tauvin. Hiche masang jep chu kisei le, Meitei ho hung lutna chun, Meitei ho hung lutna chun, khosunga hin kholhang ahin sam uvin. Numei khat na kidalha uve, numei khat na kidalha uve, hung kihoudoh uvin e, hung kipuidoh uvin e, ahin tin, kholhang ahin sam uvin. Kholhang ahin sam u chun, keiho umna toh chun kinai hi jeh chun, phaten kicheh chan in kaja uvin. Meitei pao hi chu hoitah kihe. Meitei toh kicheng hi jeh chun Meitei pao hoitah kihe. Nupi khat na kidalha uvin, hung kilah uvin. Nupi ti poi. Numei khat na kidalha uvin, hung kipuidoh uvin e, ahin ti chun, ahin sam uvin. Chule, hiche kah lah asei sung uva chu thal kinon cheng ahi, muntin akap ma, khosunga in ho jong gal kap uva, muntin kap thei chan chu akap kap jing uve. Ahin, kichat thei lou hin. Gamnoi thingnoi lah rong a chu thal ma akap ma akap jing uve. Ikom lah dung ho gei gei chan kha aji, kisei val lou le. Hitia chu thal ahin mun tin akap jeh u chun, kholhang ahin sap uva, numei nakidalha uve, hung kipui uvin ahin ti uva chun, koi ahi dem ti chu lung op kai in. Ahilouleh thang kamna inei got u ahi dem. Hitin kisei le hung uvin tin, kiban tha gam thei dem, tia chu thang kam jong hi ding ham, tia chu ana kigel. Hitia thal akap jing uva, muntin asuh ging lah lah jing uva chun, phat chomkhat jou hin, kho lamkai ho le sepai ho, Gorkha ho hung lut tauve. Khosunga hung lut phat u chun, kho lamkai hon kholhang ahin sam uvin. Sepai ho um tai, houin a hung kikhom tauvin, hung tauvin ahin tiuvin. Kholhang ahin sam uvin. Athusap ho chu akija in ahinla, ijou le Meitei hon manchah a anei uva, amat uva, ahilouleh koukhom ding, thagam dinga amanchah khat u hi ding ham ti chun lung-op kaina akinei in, akiche vah pon. Hijongle ahin sap sap jing phat chun ipi hile che taute. Sepai ho um khat jong hitante kati chun kache uvin. Ka upan ma sepai ho um tan tia message sa in thot jeh chun katahsan in, kei kache tauvin hile. Ka kisel nauva kona chun kakal touvin, houin kaga phah u chun sepai ho ani dimset tauvin, chule kho lamkai ho ani um tauvin. Kakimuto u chun athi tabang banga kigel jeh, itha jong ngoi in, ilunggel jong um thei pon, akingoi dehduh jeng in, ilunggel jong gasei ji jong um thei pon, itahsa kem lhatun lhul jeng in. Apao ngap cha jong koima kim pon, ini in kah chun houin vel a chun kakijam mat mat jeng uvin. Kakijam mat mat uva chomkhat kam sung uva chun mun chom chom a kisel ho, u le nao ho jong, nu le pa te ho jong hiti chun ban a chun ahung lut lut tau. Keima mitmu a chun nu le pa te ho kamu chun kalungset thei lheh jeng e. Amaiso ivet le thimel pu tabang jing tabang kamun. Iti ham, maidum dup jeju tabang. Ahilouleh iti ham, khat hon kamu sesu jeng, kalungthim jong nom pon. Nen dehduh a kisel, nen dehduh a hung vahdoh ngan chu kahi tauvin. Kahinna thei diu chu kakigel phat u chun, kiselna thei chu aning kah ho chu, nu le pa te dang dang, u le nao ho kiselna ho chu aning kah chu sei tahih jongle, keima kiselna chungchang kahin sei in. Hitia chu chomkhat kam u chun kahung kisukhom khom tauvin, houin a chun phelpi kaum tauvin. Veng sung, veng tolanga pak nga kisel ho jong hung tou tauvin. Hitia chu kam u le, houin sunga chun sepai hon gacheck le uvin, dei umlou tah, gel dinga jong dei umlou, ithilto dinga jong dei umlou, ikhosung mi khat to dinga jong dei umlou tah khat chu ahile, houin sunga chun kapi, Pi Damkhoi, kum 70, ama thilong chu ana um tan. Sepai hon jong koima lutsah pouvin, tichun kho lamkai hon ave uvin. Ken jong ka insah lele a cheng kapi, kangailut tah kapi ahi jeh chun, kalhai jel in, houin maiya window a kon chu kaven hile, o, it um tah kapi chu houin sunga akijam in, athilong pum chun akijam jeng in, sei ding ijong kahepon, kalungnatna, katijatna ho, katijatna kibe jeng in, tichun mun khat a kaum in, kalhei sun, kakap in. Phat hung chen, kakisel jing uva, khonung langa thalgin kana jao ho chun, kapa hin message ahin thot in, napaneo jong kitongkha hile kilom tai ahin tin. Kapaneo toh kakihou hon na, khonung langa jam ho chu kahin gel le. Khonung langa iti dan a, khonung langa jam a, in la kiot cha kei a. Iti dan a hitobang a to thei dem ti katahsan thei himhim pon. Ahinla doh thei chan kadong in, koima jong hethem pon. Hiti chun kaloi kagol hon jong hin dong uvin. Napa neo kitong kha ham, ipi ti ham ti in dong uvin. Ken jong imacha kahe pon chomkhat chun. Ahinla khosunga sepai um ho chun, kakhosah lang uva chu Assam Rifle ho camp um ahin. Chua kona hung soh ho chun ahet u hi ding ahin. Khomi teu khat khonung langa hung kijam e ti chu ahin sei phat chun, kapa neo hi ti chu kagingmo tan. Hitia kapan ahin sei toh, loi le gol hon in doh jing toh ahile, kapa neo hi, hi teitei ding hitai ti chu kaginmo. Ka phone ka call, a phone ka call jongle switch off a um phat chun, iti jongle kapa neo hi, hi ding hitai ti chu kahin gel tan. Kapa neo hin eidalhah hitan ti tin, kalhei louvin kakap in, kapon alheh jing in. Duty phat som lhakhat langpi kahin poh khom u chun, ama hi a duty poh jong pon thon, duty sem jong pon thon. Chujongle ading chang in lim thet jing in. Ijakai kagel khom le, apanlahna ho hi kagel le, kapon a in. Ama hi hilou chu kahet chen pouvin hijongle, a phone ka call a, switch off a um phat na, kaginmo ahitai. Ajam khompi ho la, koima number jong kanei dih pon. Ahinla, kapan jong napa neo kitong kha e tia chu kaginmo ahitai. Kalhei lou in, kakap in, katao tai. Hitobang gal a hi, Naga gal a jong kasopi, ka u kanao eidalhah uvin. Tu gal a jong hi kasopi ho jong, ka insung uva hitobang hi lhung kit tam ti chu kakiphinna ahitai. Ahinla, katao chai in, kagel kit le, khonung lama chun chomkhat jouvin, khonung lama chun thilong khat kimu in ti kit ve. Hiche pate ho khat hi kit e khosung mi. Ama khonung langa thal hung gin gin a chu ama chu ana kap mu hi ding dan ahitan. Ama hi athi masapen hung hi ding ahin. Ama thilong ahin mu uva chun ahin sei tauvin. Ilunghang chu gel phat lou lou, insung mi tobang jeng, ikhomi ingailut tah jeng ahi jeng tan. Gel ding iding um pon. Ahinla, ilunggel jong chu adei bang tah chu um thei pon. Tijatna le lunggim man gim sepai ikom a um jing a chun lungmon akinei thei pon. Itih le hin imna hin hung kap jing diu ham tia chu kigel jing lungmong thei lou hin. Phat chomkhat na chun tah kap jing lai uvin. Khonung lama ga kisei jing le, mi banga thil hethei behseh jong hilou, alhoh lhasam ti ding, kanite khat amin. Kaninu hi in a kisel lou hin. In a kona chun ahin damlut uvin, ahin polut uvin. Kei chun athi ahin jonlut kahisah le hilou hin. Vangphapi chun ana damsel in ahin jonlut. Ka um jing lai u hin nute ho, khosunga nute ho khat hi akhojahna lhasam ti ding hin. Ama hin sepai, Meitei sepai ho agalmu a hin, Meitei sepai ho chu akhut ahin jap uvin, ahin kou uve ti chu ahi. Aman jong vet le apol jeng jung in avom uvin, eilang sepai, eilang khosung mi ahilou chu ahet phat chun, ama jong ajam in, kom sung khat na kisel in, khoja theilou hi jeh chun chomkhat pi hi. Hiche ama jam a chun ka gangte khat hi agalmu ahin. Ama jong khotalang thima kona galmu hin, ama jong chu hung jamsoh in. Ama hin agel a hi, athi jing ta ding bou a agel hin ama chu. Hiche nupinu chu. Ama jamsoh a chun nupinu chu ahung jam in, amun chomcha ajam hon jeh chu akiheto an tapon. Ahin, hoilai jam, hoilai kichen ham kiheto an tapon hin. Phat chomkhat chu agahol uvin, damsel in, vangphat pi chun ahin mu uvin, ahin puidoh uvin. Hitia, phat chomkhat houin ground a chun kaum uvin, neh kisem ding atiuvin. Khosunga um nu le pa te hin, chule mi phabep chun neh kahin sem tauve, kahin boipi uvin. Hitia ground a kakisel u chun, hitia houin mol a, sepai ho toh kaum khom a chun neh kisem ding kahin ti tauvin. Kholamkai ho jong neh ding, me kihon ding, bu kihon ding ti chun me ho, neh ding ho kahin kisem tauvin. Kabol jing lai u chun, sepai ho chun, thu le la phatlou toh, la hin umsah pou te, ipi hile khosung dalhau tin, khosah lama sepai camp kot lena camp a chun um uvin e, ti chun ahin sei tauvin ahile. Neh kakibol jing lai u chun, kangah uvin, hiti chun sepai ho thupeh dungjui chun, amaho gari a chun kahung khat khat in kahung kihenglut tauvin. Amaho gari chun kahung tou uvin, khosah lama chun kot len lang sepai camp, Assam Rifle camp jon in kahung kitol tauvin. Kahung kitol jing lai u hin khonah lang sah langa keihon ineo a patna kapa te hovin theiphah phung antiu mun khat na um in. Hiche theiphah phunga kahin phah u chun, kapa neopa hi along kijam chu kagalmun. Kum lha ding la thei pon. Ajeh chu gari tichena katou u hin. Kagalmu chun window kon chun kalhui long in, kagal vet in. Kadalha pepe tauvin. Kapa neopa long kamu chun ken jong kahethem tan. Eidalha mong mong u, ahinkho chan hiti chu kahin hechen tan. Hiti chun sepai ho gari a chun kot len Vaitom a kakingah uvin. Vaitom a chun pansatna thei a kahung pansa tauvin. Hilai a kapansat uva chun chomkhat, jan khat hi Vaitom a chu kagih uvin, ajing tarik 10, tarik 10 ho hin. Date 9 nikho a hin kapa neo long ho chu sepai ho jaona in lamkai phabep khat toh chun along gaphoh uvin. Chule pate ho ahin, chule houin a kapinu ahin. Hiti chun along gaphoh uvin, Vaitom a chu ahin pelut tauvin. Khosung mite hon tarik 9 ni chu kalam a uvin kamang tauvin. Vaitom mun a chun along hung lhun a chun kaum kim uvin, kakap uvin, shilong pumin pol kadoh uvin. Apuna lou te jong polhang sung mipi jong kaum kim bel soh kei uvin. Tichun kalam a uvin hinkho kamang uvin. Hiche ni mama chun KKL ho, Churachandpur KKL ahin, chule KKL mun dang dang a branch ho ahin, akitho khom khom uvin. KKL ho mapuina chun khosunga lamkai phabep khat toh kihou khom uvin. Along ho hi iti jongle Lamka lhut teitei ngai ati ahin sei phat u chun, Lamka lang lhut ding chun ahin gong tauvin. Ambulance ahung lhung tan. Ambulance jui ding chun kapa neo te ho khat jong ajaovin. Ati chun ambulance nung chun ana jui uvin ana che tauvin, date 9 nikho. Ajing a hin lungmonna ima jong kinei thei tapon. Insung mite beh hin kapa neo long, chule khosung mi long ho jui u te ti hin kakigel uvin. Ajing date 10 June, June date 10 nikho hin Lamka lang jon dingin gari kahin kihol uvin. Date 10 nikho hin kahin jon uvin. Date 10 nikho hin Leimata ho kahin phah uva hin kho kajing tauvin, jan khang hung hitan. Leimata kajan geh phat uvin. Ajing date 11 nikho ahin, Pathen lungset in Tuibong kahung lhung tauvin, Tuibong a kakinga uvin, kakichol uvin. Chomkhat jouva hin lamkai ho, KK lang ahin, chule amopo ho phatsahna dungjui chun relief camp ma na um diu ahi ti phatsahna ahitan. Relief camp a hin eipui diu gari ahin solpeh tauvin. Relief camp kah masang uva chun khosung mi Lamka a ana cheng, insung mi phabep in jong eihin vil uvin, kakimato uvin, kakikahto jeng uvin. Relief camp jon ding kaum tauvin, insung mite jouse gari khat a katou uvin, relief camp kajon tauvin. Hitia relief camp kajon uva chun, kagalhunna mun u chu Lamka Hospital, kapa neopa long umna ho toh chun hung kigamla lheh tan. Ngaloi relief camp ahin. Ka insung mite ho jong, kanu kapa ahin, chule kanu neo, kapa neo jinu ahin. Chule insung mite dangdang ho jong, kapute ho ahin. Among thei tapouvin ka umnau chu. Ajeh chu agagamla lheh in, agathinglhang thim lheh tan. Kapa neopa lung chu alungvil uvin, laiya kium le kimong thei poi. Anaiya um utin. Along ho beh gavil jing u hite tichun, amaho lamkai ho koma chun kihoupi uvin, asei uvin. Hitichun lamkai ho phatsahna chun, nui lama Lamka Phailen a relief camp a um tauvin. Keiho phabep khat chu ka u te inko hin, keima inko hin, relief camp Ngaloi a chun ka um, kapansa tauvin. Hilai kapansah sung u chu neokhat kisei le, ka um til uva chun kalungmong pon. Ajeh chu gammang lah hin, avel lah chu in jong khat jeng cha jong um pon. Agal langa chun Ngaloi kho umin, chule anui langa chun Songpi ma hijongle, hiche relief camp in mun chu atum beh a changa ga um hin, kom kom waterfall, Ngaloi waterfall kom langa ga um hin, lungmon jong chu um behseh pon. Amun chu agimnei thim in, gammang lah, thing golei lah, thing lah tobang khat ahi jeh chun kilungmong jou pon. Hijongle, igel sang chun lamkai ho jong phauvin, KK lamkai ho hin, lhangsung mi jong phauvin. Hitichun phat hung kium um le, lungmon chu hung um lheh. Neh le chah ho jong ijakai ihin suhtupi thei thei uvin ahile, achung uva jong, tuchan jong kakipana kasei chim thei pon. Ama chunga jong kipa thu avel a kahin sei kit in. Hitia phat hung che che chun, relief camp a hin kum khat le keh ti vel kahung um tan. Chapang toh um kahi jeh chun, kachapa jong gal hung kipat na chu lha 2 ho bep hung hi ding. March tarik 10 a peng hin, March, April, May, May tarik 3 a gal hung hi. Lha 2 ho vel hung hi bep ding hin. Hitia sen deh deh a kahung galjam ho chu, aning kasei te hin gentheina tamtah jong kithoh. May tarik 3 ni ho igaljam chungchang ho kahin sei tapon. Ol le kangin ingainom le hung kisei kit tante. Tarik 9 ni, May tarik 9 ni ho a, nikho a kagaljam chungchang uva kahin sei hiche chu ahin. Tuni chana damna eipeh uva Pathen chu loupina chang tahen lang. Relief camp a ka um sung kum khat le keh ho, chusunga eiboipi KK lamkai ahin, lhangsung lamkai ho ahin, Songpi Ngaloi ahin, chule Lambulen lamkai, houbung mite ho ahin, chule Gangpi jang chan gei ahin. Lhangsung mite hon ngailutnan eihung vil jing uvin, houbung min jong hung vil uvin, abang le khanglai min jong hung vil uvin. Ngaloi camp a chomkhat mo ana kipo ahi jeh chun, imopohna chunga chu kipa thu ana kisei nan. Hijongle athah ven tuni channel a hin kipa thu vel kahin sei kit e. Pathen in nahoubung sung u, nakhosung u, navengbit uvin tin, damna nape jing tauhen ti chu kahin sei nom e. Aning kasei hei jong tamtah um ding ahin. Hijongle kahet khamkham, kalunga jihdoh a kasemdoh jong hipon. Kahet khamkham kalunga kilang chengcheng kahin sei, seikhel seilhinglel tamtah um ding. Ahijongle iseikhel seival um jongle Pathen in eingaidam inte mipi. Khoken khosung hung kibuluna sunga hin, it umtah khosung mi, mi thum in eidalhah uvin. Chule pate mi ni jong kitangkho lhonin. Ahin Pathen lungset in tuhin adam lhon tan. Toh le tham ijakai kibol thei lhon tan. Tuni nikho a hiche YouTube channel mangcha a kahin seina hichan chu hintin. Sopi u le naote hon jong hiche YouTube channel hi subscribe bol lou lai hon, lungset tah a subscribe nahin bolpeh uvin tia kahung tao kit ahi. Kipah e.